When yuh have ratings, yuh just have ratings, man. And dem see mi pon di page, man, and shout out, man. Yuh know, man. Cool, no, man. That is it, father. That is it, man. River Stream TV, yeah. Yuh done know, man, my father, man. My respect. As a tourist, you know, when you just fly down, you just come to the beach, hang out. Yeah. I just love it in Jamaica. I come here only two times for the year. Period. Period. No, nuh do dat. Nikki, gwaan, mek mi see. 'Cause mi waan see something. Gwaan, mek mi see, Nikki. 'Cause him have God power, no man power. A God power him have. A God power him have. A no man power dat. Weh wi a go again? Sankofa? We're going to Mexico. Full. Yeah, man, the belly feel heavy. Belly feel full up, man. Like cornmeal inna rice or something. Weh yuh seh inna rice? Cornmeal. Belly feel like that, food feel like it a swell inna yuh belly. 'Cause mi nuh eat too much when mi belly feel. Cornmeal feel like it a swell inna yuh belly. Come here with mi belly big, so. Belly a Oh, bad bikers dem, yuh know. Yeah, man. One bad bikers dem, yuh know. Alright, guys, yuh know, there. She already know and come down. Great King, man. Yeah. Oh, gwaan. Everything cool. Yeah, man. See place, yuh know. Yeah. Yuh see one a dem. Just give him a tour of all the ruins while ago, man. Man, dat yuh did know seh dem a place deh. History, yeah, yuh a tell mi. How can I see that? Fig Street. Fig. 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 How yuh spell it? Spell it. F-I-G. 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 Yeah, fig. Fig. Okay. Give him the history of the tree. That tree a big, man. That tree, yeah. James Bond do movie, yuh seh, yuh know. Mi tell him. James Bond do movie, yuh know. No Time to Die. No Time to Die. A weh yuh a tell mi seh? Alright, mi give the history of that tree. That thing nah tell yuh. Dem a look nice, yuh know. Write out dem, write out dem and make all Jamaica flag and dem something deh inna different color, yuh see mi? We have a color fi dem, man. In here, sir? Yeah. The more pop deh pon the channel too, man. Yuh see King go Big Tree, yuh go check it out. That tree mi a talk. Clean it out and use the caulk and just draw anything yuh want inna it. Inna his square, yeah. Yuh know. Yeah. Yuh see that tree, yuh know? That history tree. That tree, yuh know, carry root as in like it grow go up. Yeah. It grow from up come down. Eh? Yeah. Yuh think a joke? Yeah, man, mi sure. What yuh mean by it grow from up come down? Mi nuh understand. That tree there before, eh, and it take over the tree, eh, and form it own a root. Rasta, this a one here from mi come here. Mi live here so. Eh. This a, mi come here so about 4 year now mi live, mi come against mi old man now. Yeah. And mi watch a one here. Yeah. And it with a whisk a come down. And watch ya. See mi a mark it round here. And mi pat dem stone around here. Yeah. Catch it, catch it, bro. It just sure seh, yes, a down this bloodclaat ya coming up. And catch it root down and come seh, yuh know. And build up a top. And one more tree this, yuh know. Yuh can't broke this, yuh know. Eh? How di blood see? Yuh cyaan broke dis. Yeah? Yuh seh yuh cyaan broke dis. How yuh mean? Mi seh yuh cyaan broke dis. Dat likkle something yah. Watch yuh likkle bit. Yuh cyaan broke dis blood seed yah. When mi seh fireball, yuh cyaan broke dis. See yah. Yeah? So it nah pop wid him? Nah pop. Yeah, man, strong piece a leather, man. Nah pop. Wait, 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 wait. Man, it popping now, father. Nah pop. Oh, dear youth, yuh can pop dis? Yuh can climb go straight up. Yuh can pop dis? Yuh did, yuh climb dis go straight up. Yuh will never pop dis bloodclaat yah. Move it to dem over deh so seh, I said come. See it now? And look like dat one yah come down so too. All a dem. All a dem a so dem come down. Catch. If yuh likkle chop it off, it grow back. No, dis one not, see one yah. Dis one, one after dis, man. Bumboclaat. Yuh see him catch. Him kind of guy going on one dis. Oh, see one yah. Look good dog dat. Yeah, a yuh dog dat? Yeah, man, my dog. See one more. See you, I got to the side and, you know, I got to, you know. And a dem something yah come down, come catch, man, come catch grub. And just bring, see dat? See it already, you know. Sometimes dis catch ground and firm so. A straight inna di ground. Straight down, yeah, dat a just, you know, straight down and firm. Like all a dem weh yuh see. We prove it again. We put a one over in salt water. Nah, make it nuh grow yet. Yeah, dis one catch no root. It bung up better. Can't catch no root. Yeah, man. Can't catch no root. Like, yuh can't, yuh know, yuh can't go down water. Yeah. Likkle beach down deh. Yeah, dis is a likkle beach here, so. Yeah, man, yeah, I tell yuh, man. A here, likkle beach. Oh, a yuh clean up di whole a down deh? Yuh can cook and everything down here, yuh know. Yes, sir. Yeah, it on a YouTube channel, man. A catch it a catch. Yeah, dis catch, yuh know, man. Bumboclaat, dem stiffy, man. Yuh blood seed, yuh know. And yuh can't pop dem, eh? But yuh can use yuh hand and pop out dis. Weh deh a mash and mash up yuh hand pon yuh ball. Yuh haffi come wid a machete, haffi whole sharp too. When mi seh fi chop dis, and nuh dull machete. When mi seh yuh haffi rub file pon machete fi chop dis. Well sharp fi chop dat. Well sharp fi chop dis. Okay, but come wid dull machete and come so. Bounce at a bounce off. Watch yah. Blood seed, mi seh no matter weh yuh do, yuh can't pop dis out. Dis catch already, yuh know. Eh. Blood seed, yuh know, see dis have root. Right now, down dis have more root, watch it. Right under dis garden, watch it. Right under, yuh know, yuh can't move dis again, yuh know. If yuh nuh mind sharp, dis all dis, yuh know. Same one a get big and fat like dem, yeah. It a come catch all dem, yeah. It same one a come big and fat like di rest a dem, yeah. See, weh yuh seh tree name again? Fig tree. Fig tree. A first mi a see dem type a tree, yeah. First in my life. Yuh a go see a nut out a so now near French. Wah, wah? Nut. French nut. Peanut, yuh know. That's the name, French nut. Di seaside look good still, man. Yeah, dem deh a peanut. Why yuh blend dem up? Wah dem deh? French nut. Peanut. Oh, careful. Yuh see Daddy deh? Yeah, him father deh. Yeah, dis a man a now always a talk bout di French nut. French nut. Yeah, wah yuh name again? Original Big Tree. Original Big Tree. King of Big Tree. So di name yah fi dat tree deh? Right, my brother. Alright, real. Peanut dem, man. Oh, boy. Something, yuh know, mi a tell yuh, yuh know. So dis man a new to it. So, yeah, him new to it. So how yuh eat dem peanut deh? I want to mek I tell yuh, yeah? Leave people gyal pickney alone and don't drink it. It nuh easy, yuh know. Yeah, man, I know, man. Yeah, man, we use that and blend up all peanut and juice and whole heap a Oh, but yo, dem peanut yah. A first mi a see dem peanut yah. Mi a mek yuh eat one, man. Anytime yuh mek punch. So how yuh eat dem? Yuh haffi crack dem out a di shell. Yeah, yuh haffi peel dem, man. Ah, yuh knife, sir. Yuh haffi eat knife. Yeah? Yuh knife. Alright, guys, so yuh know we go test di French peanut. Look pon it. I go on a nice view. So I eat dis inna di shell, eat dis out a di shell. So mi go test it now. It taste same like di next peanut dem, man. Even nicer too. Even nicer. Bumbo. Dem nice, man. Mi love dem peanut ya, man. Gi mi some more a dem. Yo, bumbo. Dem ya nicer than di normal peanut dem. And dem ya can mek juice. Yuh can freestyle wid dem. Porridge, punch. Yuh can cook wid dem too. Any likkle thing. All inna yuh rice and peas. Yeah. Can use dem as yuh peas, yuh know. Yo, mi love dem, eh. Mi love, mi fall in love wid dem, yeah, guys. Yuh should test dem here. French peanut. Alright, guys, so yuh know seh wi a go buy di ting dem fi cook ya now. Yeah, right over di supermarket deh. Yeah, well, wi and King and Starlight. Yeah, big up unuh self, people. Yeah. Yuh done know joggings, yuh know. Out as usual, Sunday. So wi a go find a place weh wi a go do some work. Wi feel like wi a go a Winifred. Wi a show unu da beach here. Not because di channel name River Stream, wi can do beach streaming. So do remember to like, share, comment and subscribe. Hit di notification bell for a bag a update. And remember, people, as mi always tell unu, please don't skip di ads. Yeah. Alright, guys, so yuh know. Yeah, wi a go inna di supermarket. Wi always have di vibes. Yeah. Weh basket dem deh again? Weh basket dem deh again, Sikil? Yeah, right deh, sir. Yeah. Meat yuh waan cook or what? Eh, mi wonder if a meat yuh waan cook or. Eh? A meat yuh waan cook or what? Wah yuh seh wi waan cook? Mi nuh know. Same thing yuh seh, same thing yuh mother seh. I like that, man. Yeah, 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 ram. Yo, fat boy, weh yuh have round deh fi can cook? Weh yuh have round deh can cook? Daddy, weh yuh have round deh? Weh yuh have round deh? Meat part this. River Stream deh, yuh know, people. Yuh know seh meat, yeah, but what kind of meat? One thing, yuh know. Chicken alone. Alright. Yuh seh chicken alone yuh have round deh? And what else? Yeah, this guy is in a supermarket, yuh see? Yeah. And wi a get piece a some fish, not piece a some fish. Some fish. Right out here. So funny. This is a car. It look like 2, 4, 2, 4, 6. Give me a pound of it, man. Yeah, this look like it can do. This look like it can do, okay. Yeah. Hello. Like I hit this, yuh know, we done. King of the basket. Everything, right? We done a cook what we cook now. Yeah. Take the water. Yeah. Listen, just put it on as a few time being, man. Yeah, 'cause just man a go pick up. Yeah, so we just a pick up two more and I eat that. A down yah Jizzle did come video di ting. Fully active, man. Oh gosh, man. Watch out now, General a go line it up, man. Yeah. Yeah, man, yeah, good, man. Yeah, man. Anywhere unu want deal, yeah, phone and play same way, you know. Cool. Yeah, same way, you see. Cool. I want Shelly hide out, man. You see mi a seh? I want. Alright, guys, as we reach, we a start. See, yeah, we have to just reach fire from early, you know, 'cause I done know di chef work already, you know, each and di table there. Table nice. Yeah. Eat and drink and yeah, guys, yeah. Still have di scale dem, you know, 'cause more time di pussy dem nuh scale dem good, you know. Yeah, yeah, true. Time dem nuh scale dem good. Alright, guys, so you know, so we a scale off di fish dem. Yeah, make sure so. Yeah, man. Right, well, I gotta move off, guys. It's a fool, I want catch it. You have to know fi catch it, man. And if you don't want catch it, but you have to know fi catch it. So, mi a go fi di water, guys, and we a go wash dem off. And then we a cut dem up, and then we a go deal with dem inna di pot. Him a go deal with dem, 'cause a nuh mi a cook today. Next day when yuh see mi, next YouTube video, a mi a cook. Period. Mi nah joke. Yeah. Mi a cook next YouTube video. Yeah, we a go wash out di Irish first, then we a put it down. Di plate clean, 'cause we did a season up di meat, you know. So we nuh have to worry about dirtiness nor nothing. We nuh do dat yet, so. Alright, so wash off di Irish. Now we a go wash off di pepper. We deh pon di beach, remember, alright? Now we a go wash off di scallions. Angle di rest a di program now from afternoon. So see di chef here, Kingpin. Take it in, Kingpin. Hold di plate. Alright, guys, so see di fish dem here, you know. Dem a turn. Dem a do a turn. So you know we a go earn by di taste. Oh. Yeah, one Rasta, one Star Life, one everybody deh a enjoy demself. You know what I mean? One team, man. Yeah, di one team, man. Oh, one team, one dream. One boogie, no, one boogie. One Sky, man. One boogie Sky, you know? Yeah. Yeah. Him just reach. As him reach, mi a put di camera up on it. Weh him seh him a do? Just reach. Yuh da itch, though. Not really. Eh? Not really. I sleep. Tired, man. Whenever yuh want come. Yeah, mi want forward, man. Party last night, yuh fuck up yuhself. Yeah, why not? Tired, man. Yuh tired? Have a seat with me. Yuh work all time, hard work, yuh know. Yeah, yeah, yuh know di ting go. Yeah, man. Big up. And we never stop work, don't it? Cool, man. Yeah, man, so this a di far right. Mek dem know weh yuh name, man. Yeah, man, yuh know seh Marley B dem call mi, seen? Yeah, man, big up di teacher dem, dem deh and everything good and we deh, seen? Now we a line up and ting, we just drop dem in and ting. See deh? Oh, yuh mean? And then we a line up and get it official. I sink this and ting, we a go get di fresh water come in. So we a try keep di ting clean. Yuh see mi a seh, 'cause we a Rasta, yuh know. We a nuh ball head, we haffi keep di ting original. Yeah, man, see dat, a barbecue grill, so we a go deal with hot dog. and burger and everything, yuh can see seh brand new same way. 'Cause a donation same way, yuh know. Yeah, man. Alright. A donation mi get it as, man, and we deh. Yeah, man, yeah, man, brother, that is it, man. Mi tell unu one more thing, people. Yuh see wah a gwaan? A burger, fries, chicken, shawarma, and every other likkle thing. Yuh see wah mi a seh? But we nah deal wid no rice and no other likkle thing. A true mi G dem deh, and di D dem a do dem thing and dem a buss di thing real way. But when mi seh a go do di rice, no, we nah use no rice. Yuh see wah mi a seh? We nah use no rice. We burn di rice out, bredda, 'cause we a Rasta. Yuh get yuh breadfruit, yuh get yuh fried up, yuh get yuh cabbage, yuh get yuh tomato, yuh get yuh lettuce, yuh get everything out of di stream. See it? Alright. Alright, guys, so see fish deh. We done know. Kingpin Production. Alright, guys. I wash him off, yuh know, people. See, yuh wash yuh rice. I'm on the rice, I wash, yuh done know, guys. Come on, I eat that, man. Eat, man. Alright, I say it, man, yuh see it. Cool, no, man. Shelly Hideout, man. Memba mi tell unu bout it, yuh know, man. Di general dem a do di right thing today, yuh know, man. Believe mi, yuh know, man. Believe, no, man. Alright, I say place deh, yeah. Yuh see dat something yah mi a use? Rasta? A secret ingredients dis, yuh know. Mi should never tell dis pon di TV, yuh know. Garlic. Yuh see garlic. Medicine. Medicine. And food. And food. Medicine fi yuh and yuh food is. Cool, yuh see dis. If a man nah stand up di right way, yuh know wah mi a talk bout. Yuh see if a man nah get a good erection, yeah, just soak dis. Dat rise him up. Yuh just soak dis inna some garlic, inna some honey, a month. Right now. And consume it and come tell mi wah happen. If yuh jack nuh lift. If yuh jack nuh lift. Believe yuh mi. And mi a tell yuh wah gwaan. Mek yuh food be yuh medicine, and yuh wah? Medicine be yuh food. Alright. Yuh understand? Yuh see dis too. When yuh soak dis in, yuh get a right erection, yuh know. Woman bawl like baby, yuh know, when yuh give dem dis, yuh know. When yuh penetrate. When yuh penetrate dem dis deep down, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, di grizzle get tough pon yuh, man. Tough. Man, fi one day fi iron inna him, man. Yeah, man. And a rice yuh eat. Yeah, and a rice. That is it. That is it. Yeah. Just link up River Stream too, man. River Stream TV. River Stream TV. Memba, anytime yuh want di source, just link him up and yuh see wah gwaan. Believe mi, people. So wah yuh TV name? River Stream TV, man. Alright. And Star Life link up, yuh know di ting go. Big up unuh self, man. Call dat name deh again. Star Life Entertainment TV. Alright. Yuh know weh go. Alright, one time, yuh see mi a cook wid mi granny. Mi granny seh fi call people name and yuh get di handful. Wah yuh name? Kingpin. Wah yuh name? Him name Kingpin one go in. And wah di next one name? Sky Boss. And wah di next one name? Movie Star. And wah di next one name? 3D. Wah? Yuh have name nuff. Wah di next one name? Manda. And wah again? Amanda. Ivy. So wah after River Stream? What girl name? River Stream. And who again? Who again? Manda. Manda. Manda second. And tell mi nuff more, man. More and no more. Manda first. Nicole. And who again? Nicole. We a get Nicole. Nicole. And Nicole. One Nicole. Never short. Everybody get. Never short. And mi a get short. Tight hole. No, we nah lef out tight hole. Tight hole, come to the tight hole. We nah lef out tight hole. Yuh mad? Yuh mad? Alright, man, di people see weh di Oi, anybody weh come, anybody name, haffi get dem share. Everybody. Yuh see everybody name mi get, haffi get dem. Dem share haffi deh deh so. Yeah, 'cause mi call yuh name when yuh go in. Yuh see? Yuh see it? And yuh stir him so. Understand? Right, stir him so, yeah. Right, this. Yeah, stir him. Yuh see, as soon as it start dry up. Nothing no short and nothing no, what? Nothing no short and nothing no too much. Perfect. Just right. Stir him up. Straighter than 12 o'clock, yuh know. 'Cause when yuh tek a second. Why yuh seh straighter than? 12 o'clock. And how comes it straighter than 12 o'clock? Because yuh see when 12 o'clock come, when yuh get a second, it shift. Eh? And mi nah shift. Mi straight than 12 o'clock. Yuh still stand up? Yeah, and mi nuh straight like light post, 'cause man climb light post. Because dem nah see yuh come and drop dead past 12 o'clock. No. Mi nuh run short. Yeah. Hold on deh. Mi a check out Boogie. What Boogie? Boogie. And then that one, and then, about the jam, no, hold on, man. Boogie. Wah gwaan now? Deh yah easy, a drink some rum and boom. No, nuh tell mi seh yuh easy. Wah gwaan now? Deh yah, look pon the ladies yah go, so. Eh? Look pon the ladies, eh? Shout out something, man. Oh, River Stream TV, big up yuhself. Like, no, one to you. Oh, one Sky Boss. But deh yuh know. Yeah, man, make it one Sky Boss. One Sky Boss. No other. Brum, bum, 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 bum. Brum, bum, bum. Star Life, yuh know, support. Yeah, yuh done know the thing. Yes, sir. We nah jerk the chicken today, but yuh done know. We a cook some nice food, yuh see? Hey, Star Life! Everybody nice, yuh know, and we a whole a vibes. Yuh know the thing go. Watch the odds. Yes. Star Life, we nah rest again. No rest. We haffi drop dead. No rest. No rest. Be a video. No rest. Right through. That is it. Oh. Summer now, yuh know. So no rest. Hills, valley, beach and river. No rest. Well, lad. The back and the cock. What can hold rum? None a unu can hold it. Eh? Mek yuh unu bad, none a unu can hold it. This wi mek unu sleep. So what yuh seh can hold it? The back and the cock. The cock and the back. Yeah. Oh. 'Cause this, if yuh try hold this, yuh mek yuh sleep a road and dog lick yuh mouth. And piss pon yuh. And yuh draw go yuh yard. And yuh draw go yuh yard. Yeah. And yuh know the last time we see it happen? Yuh see it happen already? Yeah, 'cause it catch one a we followers dem. No, one a we follow, one a we crew members dem. What him name? What my boy name? Taylor. Yeah. Taylor. Taylor junk and go and go. Taylor come from Portland, eh? Yeah. Forward we do and junk and Taylor reach home. Taylor out a door kiss the dog and us. Yeah. Impress. Weh yuh seh, look while, Boogie? Rum. Yeah, show mi. Eh, show mi. Mek such man can't find the gear. Which such man yuh a talk bout? Him yah so? Yeah. Can't find him gear. Yeah, we haffi shoot gear and bloodclaat. Yuh haffi do what? Shoot gear and turn. A good thing mi nuh bout bloodclaat driving. And weh the bloodclaat yuh seh? A lie yuh a tell. And a old car him a drive. Him deh. And a old car him a drive. Something out old car. Yeah, Chris and everything good. Nothing wrong with it. Yeah, car rev out new child. I see that. I miss. I miss. Because a what? Hold up that trouble deh. Watch it. Oh, Ray. Ray. Yes, Rasta. The Rasta. The overproof. Rasta, we deh a country, and the man reach Fairy. Yeah. And go back a country we a come from and pass him yard. Yeah. We don't know when we reach up there. And reach Fairy Hill? Him come a Fairy, come let mi off. And go back a country we a come and pass him yard. Him a come from. Just through what? Ray. Hold it up, no man. Ray. Ray. And yuh nuh got Ann, yuh know. Great Ray. Nuh forget Ann, yuh know. Yeah, 'cause she a wicked girl. She, yeah, nuh forget Ann, yuh know. Yeah. Where is it? Nuh got Ann. So Ray and Ann. Yeah. Nuh got Ann. See the Ann, yeah? My side, don't forget the Ann. Don't got she. Ray and the nephew. Don't got she. So don't forget the Ann. Yeah. A she a danger. Ann. Eh? Don't forget Ann. And lift up her skirt and yuh turn idiot. Don't left Ann. What yuh mean about Ray and nephew? A bad girl, yuh know. Ann. So if yuh left the Ann. Ann a danger girl. Yeah. Big up West Cinco, yuh know a thing go. West Cinco? West Cinco, man. A big company that. West Cinco, man. But all a town West Cinco. Big up all a top man dem. Mi can't call no name, but big up all a top people dem inna the place. Yuh know it go. Big up unu self. Yuh done know, West Cinco. West Cinco. Yeah. And guys, see table here. We a beat Campari, which we already done already. The ladies beating rum cream, as you can see. One bottle done already. And dem have next bottle here. So, watch it now. See, yuh know, yuh seh it done? The Campari, we seh it done, but we a go see what a gwaan. Whoa, no fluff inna it. Him a ring it out, man. Bumbo blood. No, yuh seh it done? A lie yuh a tell. Excuse mi language. Yeah. Yeah. Ring it. Yeah, man. I seh dem man a dangerous, man. Yeah, man. He ring it right out, yuh know. Right out. See there? Done now. Done now. I tell that. Hold it up. Yuh done know. Weh yuh seh it done? Yuh done know. Not even a red spot no inna it. Done. Mi ring it a while ago, man. Like clothes. Yuh know when clothes wet and yuh ring it out? Yeah, man. Big up unu self, people. Yeah, right. And guys, so yuh can see di pot still, di rice a bubble up now. Bubble up now. Rasta. No, mi ask yuh a question now, River. What yuh seh mi nuh fi do? No, mi waan ask. Don't late again. Yuh nuh fi late again. Long, alright, so mi leave. Mi seh di rice. I want mi rice scent lick out dat woman. Remember, tell seh mi be a woman, rice attention. Mi a check him back. So yuh have to give him attention. We nuh waan give no bun. Ah! Bumbo clat. Alright, leave. This can eat now, yuh know. Yeah, man. Weh dem want money, weh dem want, man. Oh, yeah, ask her. Weh dem want? Yeah, man, I need to go. Ah, put a fish out there. Eh? Put a fish out there. Fish out there. How di food taste? Food taste good? Yes. It's good. Taste nice? Yes, nice. Yuh father name? Sheldon. Yuh father name? Sheldon. Sheldon, yeah, big up yuh father. Alright, so yuh see Baki? Yeah. Dat a yuh, though. Catch mi, yeah, pretty girl. Have to give mi catch mi, yeah, food. Yeah, man, give her it, man. I get her. She a get food in bed, yuh know? Weh she a get? Food in bed, yeah. Yuh a do dat? Yeah, food, do dat? Yeah, food in bed. Yuh a get reward fi dat? Yeah. Make sure. Yeah, blessing. Oh, yuh a get blessing fi dat? Yeah, food in bed mi give woman. Yuh know weh I go? See di whole heap a blessing yah, man. Jesus Christ. Oh my God, a blessing dat him a get. Food a gwaan, di food taste nice. It a gwaan out. Yeah, man. Yeah, how it a gwaan? It feel like him put a piece a eel back in deh. Nice. It feel like him put piece a what? Eel back in deh. Eh, so. Yeah, man, dat plan, yuh know. Ice. Weh yuh a plan fi do? What's ice in down, man? Eh? What's ice in down? Just ice in down alone? Eh. Yuh nah plan fi do nothing more? Not yet. Oh, look more. Then I go to walk home, see yuh. Man, dat look nice though. Oh my God. Dem throw water pon her. Oh my God. Dem throw water pon her, man, sir. Alright, nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. How di water feel? Find it, can't find it. How di water feel? How di water feel? We get corrupt. Really, when we a treat people, we treat people good, yuh know. Yeah, yeah. We nuh just give dem sozo food, yuh haffi get dem everything, yuh know. Yeah, yeah. Fish. Yuh haffi get a likkle pork with it and So di rice a steam and my food over here, so yeah. Yeah, give me one a dem. Di pork and everything. Don't shake it, don't shake it. So, see di food dem, man. All type a food deh. Whole heap a food deh. Boogie food deh. King food deh. She have PR food over deh. Kingpin food deh. Yeah, man. See it a Rasta. We a serve Rasta food. Yuh know yuh go. Yeah, man. Normal thing. Normal, alright? Alright, weh yuh seh now? Which certain chef come and spoil di pot? Alright, yuh see fish? Fish nice, yuh know, but di rice? Di rice? Wah happen to di rice? taste like a nursing home rice. Fresh now. Right. Rewind that part of this. Yuh remember, yuh know? Eh? Di food nuh taste good. Yeah. And look how seh, remember dem seh food nuh taste good, yuh know? And look how dem a go seh. Look how di place a go done. Dem nah go have nothing at dem plate when it done. Mud this bloodclaat, yeah, man. Mud. Don't mek yuh what? Don't mek yuh belly rule yuh. Don't mek yuh belly rule yuh. Oh, so when yuh seh that, what yuh mean by that? That means seh if something nuh taste good, don't eat it. And yuh kill mi, mi nuh want it. Yuh nuh want it. So if somebody cook some food fi yuh and it nuh taste good, all when hungry a kill yuh, yuh a dash it. No, mi haffi eat it. Yuh haffi eat it? Hungry a kill mi, nuh want it. I seh no, sir, like. Mi nah pay dem no mind. Mi a fuck up everything. Weh yuh seh yuh nah pay? Dem no mind bout no mud. Nor nothing. Yuh see that food yah? Nice. Watch it. Watch style. As mi never see mi a nyam off food yet. I a nyam off that one yah. So what about this so? No, di taste weh yuh taste now, how it taste? How di food taste? When mi done eat, mi talk. No, we waan know how it taste now. Bad. Bad? When yuh seh bad, what yuh mean? I mean, if yuh tell a man turn white rice inna basmati, no listen. How much time yuh a go inna di pot, sir? And mek we know honest, we nuh waan hear no lie. Fourth serving. How much? Fourth serving. Baddest food is, mi a tell yuh. So how it taste? How it taste? As a chef, mi a rate mi food. Yuh cook it. How yuh rate it? Out of 10, out of 10, how yuh rate it? 8 and a half? I give it 8 and a half. Yeah. It should have some more, little more, little thing, and it should have some more pepper. Pepper. Yeah, that a one thing is shorter. And we should have some sitting there on the side, yuh know. Some vegetable. Vegetable on the side. But that is it anyway. That is it. Bumboclaat star! Nothing nuh left inna that bloodclaat. Only fly alone can go deh so. Nothing else. Wah alone can go deh? Only fly alone. When I say it. Yuh nuh want no more. When I say it. Yuh nuh want no more. When I say it. Yuh nuh want no more. I know mi nuh eat my food yet, yuh know. Want something yet, yuh know what different from this. I know mi nuh taste it yet. So when mi taste it, mi can know wah a gwaan. 'Cause I know mi nuh taste di food yet. So unu a tell mi how it taste, so mi go by unu. So mi a taste my food now, guys. Yuh done know. Heart of love, blessings, and yuh done know, respect. Heart of love. And remember to subscribe. Heart of love. Food taste like some good work. Oh my God. Why would you say that out loud? Oh, way to go. Weh food taste, huh? Tell mi again. No, mi waan hear. No, mi waan hear. 'Cause di people dem love dem something deh. When mi hear what yuh seh, food Man, taste. Food taste like? Eh? No, yuh mi waan hear seh. Some good one, man. Some good one? Good one. Oh my God. That means yuh like good hole. Yuh love taste good hole. Yuh love taste good hole. Rasta, left Talk to mi now, man. Left that alone. Yuh afraid of what yuh do? Anything weh yuh do, talk. Left that alone. Anything weh yuh do, talk now. What yuh do? It taste like what? Left that alone. So what? No, when mi shine it pon di good hole dem, that mean we can know what it taste like. Him talking about that good hole, yeah? Yeah. So, mek, weh yuh seh it taste like now? Left that alone. Oh my God. That shit that. That shit that. Alright, guys, so yuh know we ready with our food. We gonna eat our food now. So mi will tell yuh originally how it taste. Yuh know mi can cook. Mi a nuh big chef, but mi can cook. So mi will mek yuh know how di food taste. See di food yah? Food look nice, so we gonna taste it now. Rice can gwaan. Mi nah tell lie. Mi nah seh di rice nuh taste good like di grills, yeah. But di rice can gwaan. Di rice taste, it have di coconut flavor inna it. It have di pepper, mi taste di pepper. Mi taste, what again? Di scallion, and mi taste di thyme. Mi nuh know what else dem put inna it, but mi taste dem deh. And di butter. Yeah, di butter. So it taste nice. So when mi ready, mi a taste di fish and mi a mek unu know how it taste, alright? So guys, this is the fish. So let me taste it and see how it tastes. Yes, good. It's good. Di girls dem too lie. It taste good. Di girls dem too lie. Eh? Man, I fuck too much. Yuh phone mash up? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Manda, weh yuh a go do it now? Belly feel full. Yeah, man, di belly feel heavy. Belly feel full up, man. Like cornmeal inna rice or something. Weh yuh seh, inna rice? Cornmeal. Belly feel like it a, food feel like it a swell inna yuh belly. 'Cause mi nuh eat so too much when mi belly feel. Cornmeal feel like it a swell. I never come here with mi belly big, so. Belly a swell up. Likkle water mi just drink mash mi up. And mi a tell unu, I want certain chef. No wonder why. Mi nah call no name. No, see if yuh can call him name. Cornmeal inna rice. 'Cause cornmeal boss, yuh know. Hey, turn di camera pon di chef. 'Cause mi nah call no name, yuh know. No, yuh turn di camera pon him. Turn di camera pon him. No, we nah call him name. Call him name. Anyway, and lead us. Alright, she has the camera. She turn it. Oh my God. So, him a di chef weh nuh cook it good. Oh, let mi turn di camera pon him, 'cause mi done see a who now. Alright, so one GD nuh cook di food good, but it taste alright. It taste alright, alright? Bumboclaat, that means seh everything blessed. Dog a eat di food. Weh yuh seh, weh yuh seh, weh yuh seh him do? Yeah, I come inna food business and him nah think bout when all fi cook di food good. Oh, him nuh cook di food good. So yuh nuh alright with di food? Food is good enough. Yeah, so yuh alright with it then? Mi nuh like di chef. So stop cuss di chef then. Stop cuss di chef then, no man. So mi can't seh it taste good. Oh, yuh nuh like di chef? No matter how it taste good. Oh, baby. Which one a di chef dem? Di fish chef or di rice chef? Which one a dem? Di fish chef or di rice chef? Weh movie star seh? Interview di girls dem. Weh dem seh bout rice? Dem seh yuh nuh cook di rice good. Weh yuh have fi seh bout dat? Bout di rice nuh cook good? No, weh yuh have fi seh bout dem? Remember, girls seh dem nuh like di chef rice, yuh know, man. So, so no, di girls dem seh dem nuh like di chef. So maybe a dat mek dem a blame di rice. Yeah, but mi love dem same way, yuh know. Yuh love dem same way. Yeah. In all, yuh have good and yuh have di bad and yuh have indifferent. Yeah, man. One 3D. One 3D. No other three taste. Is it? Yes. Yeah. Come like, come like, come now, go water, right? Water get dark. A wah? Go, mi a go water, yuh know. Nah go water. When yuh ask, dem don't have to check yuh. Mi a go water, yuh know. Front button. Weh yuh want, di other side, yeah? Yuh press di front button. People with the adepts. Yuh press di front button, 3D. With the adepts. Yes, I did. Yeah. Yes, I did. I said, dem seh, yes, I did. Take up the rum. Take up the rum. Yo, wah mek Star Life a be inna mi girl? Right. Yuh couldn't up yuhself. We want him up as a man. Yeah, man, just lie down. Obviously, we want him, yuh know. Yeah. I just love it in Jamaica. I come here only two times for the year. Period. Period. Yeah. All right, guys. And weh di bloodclaat this? Alright, guys. You just got down in Jamaica? Yeah, I just went far already. Love it here. What a pretty man. That's it. Jeez. Weh yuh seh she a entertain? Eh? Boogie. She need a landmark. Eh? She need a landmark. A do what? A landmark. Oh my, out here is so deep. Bumboclaat. Bumboclaat. Right side. That's right. Take time with them, sir. Leaving the fucking country! We're leaving the fucking country! Leaving the fucking Everybody a sit down and you. Yeah, and we a gwaan tek a boat ride, yuh see. Ocean blue, blue. Watch the sunset, my friend. Watch the sunset. Sunset. Yes, guys. Where we a go again? Sankoa? We're going to Mexico. Where we going? Mexico. Mexico, here we go. Here we go. I will relax and enjoy right now. Where is it? You don't like this ride? No, I'm used to the more bumpy one. Okay, okay. When you're coming. Okay, okay, okay. That's okay. That's fine. Are you okay? Yeah, I'm okay. I just wanna know you. I just wanna know you. No, remember, I overcome this storm before you even Man, don't vomit. Yeah, but remember, I overcome this part before, man. The people, my first time out here was kind of, people, my first time out here was kind of really tricky, but I over forward this part. My first time, it was not bad, and I've done this several times. It can be done. Do this and beat me. Alright, do this and beat me. She have a life jacket and mi nuh have none. I know over there. What we hold there? Round there, sir. Where's the blue fence? Blue one, eh? Lagoon, you know. Round there, sir. Blue Lagoon there, round there, sir. Where you want to go to fucking Eh? Yeah, we just call it a day. Yeah, we call it a day, man. And we out a deep this, you know, father. What? If your phone drop, you have to call it a day. Yeah, man. Oh, sorry, man. I never want to. I mean, you never find a kingpin. Yeah, a while ago. Alright, mi deh pon YouTube live now. And weh Jada deh, Jada, I open the case and forward. We seh we a tek a second. No, if yuh want do it. Yeah? No, we can't tek a seat, man. Breakfast along. We get power now. Long time. Put your mouth on here, man. Yeah. Put your song on the back. Put your mouth on the arm, man, G. Put your mouth on the arm, man. First one live. I know it is you, Jada. Thank you so much. Let me talk to you strongly. Put your mouth on the arm, man, G. I'm gonna show you who you are. Put your mouth on the arm, man, G. Put your mouth on the jet, him seh. Yeah. Remember what? What that? And what that? work out, huh? Watch it on, mi boss. Take care, watch it on. Mi see. Take care, watch it on. What's up? So, no, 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 no! Watch it land. Watch it. So a land this? Watch it land. A land this? Put it back on now. What yuh do, sir? Eh? Go on the road. So we can't go on the road. No. Go on the road. So, round the road. Put him where yuh want. Put him where yuh want him. So people live. So house that, yuh know, guys. The house that, yuh know, guys. So people live beautiful. Watch it. Look at that. So beautiful. So be a bomber when I say put him on. Watch it. How yuh reach at the beach, a boogie? Different beach this, yuh know. Ambassador! What a beach, yeah. Respect now! Beach, yeah, nice, man. So quick. Sanko Bay the beach, yuh name? Teach him, teach him, teach him, teach him, Zelly. Teach him now. Teach him now. So fast, reach a Sanko Bay. Oh, I run this up. Oh, mi never know seh I run this up. Rasta bredrin deh. Yuh know deh. Mi never see seh I run right to the next beach. A one private beach right there. Ghana water. Ghana water. Ghana water. Oh. This is there. Hey, Pastor, what is it there? Which one? This is there up there? Yeah, mi have to go up there then. We have to go up there then. Look, kids dem a have fun. Unu a have fun? Make sure, yuh know. Eh? One green towel? No. Another boat yah unu come pon, man. Oh, she miss her green towel in there. Unu see one green towel in there? The baby dem seh dem lef dem one green towel in there. Unu see one green towel in there? Unu see one green towel in there? Oh, a different boat. A one different boat, man. If yuh go up, yuh can tell daddy want put yuh on yuh face. Oh, mi a come out of water now with the shoes here. Mi a go climb pon the top. Alright, guys, so we have all type of, whoa, Jesus Christ, eh, eh. Don't jump so again, yuh know. 'Cause your boyfriend may be vexed. Ready, Nikki? Yeah, come on, man. Come on, man. Can't shake me, man. No, no do that. Come on, Nikki. Nikki, go on, mek mi see. 'Cause mi want see something. Go on, mek mi see, Nikki. 'Cause him have God power, no man power. A God power him have. A God power him have. A no man power that. Chidi, yuh ready? Alright, guys, come here. We a go link Jizzy. We a go link him, man. Weh yuh a talk bout, man? Watch it there. Yeah, man, yuh balance, no, Rasta. Alright, guys, we a go link Jizzy Burke TV. If him up there, we link him. And if him not there, yuh done know it go. We a go back pon the boat and we a go back round right now our beach. Winford, is it? We deh pon a private beach now. Mi know the bredrin deh pon a beach here. Him name El Paso. So El Paso, big up yuhself. We did a travel through, but mi nuh know if yuh deh. Here is it. Yeah, dem seh yuh gone a see El Paso. Weh yuh seh him gone a see? Yuh take up a weed? Go fi weed now. Go fi weed, man. A ground. A ground. Two weh give mi there. Alright, guys, ball a play. Ball a bloodclaat play. Let me see who a the best juggler around here. Mi want see who a the best juggler. Mi want see who a the best juggler. So mek we see wah a gwaan now. Bounce ball now. Bounce ball now. That is it. Over here now. That is it. Raise it up, yuh know. Mi nuh want no man bother with no fuckery, yuh know. Man dem do weh dem a do cool, yeah. Yeah, we are. Over there. Bumboclaat. Di baller dem good still, mi nah lie. Di baller dem a gwaan good. What? A Jizzy birthday dat. Jizzy birthday dat. Bumboclaat. Father. That is it, yuh know. That is it, yuh know, father. Watch it now, man. Yeah, man. That is it, my father. Wanna respect, yuh know. Who wants something there? Yeah, man. Real Jizzy Burke. No, we are introduced. One Jizzy. River Stream TV. River Stream TV, man. A dat mi a show yuh, man. Look at man, bad. I edit man, I edit, yuh know. I edit right yah now. A pro never finish work. Work. Work him on the right side. Yeah, man. One Jizzy Burke. Yo, mi honour yuh channel, yuh know, my father. Mek sure I tell yuh from now, yuh know, my father. Respect, my G. Yuh hear dat? Yeah, man. Whenever dem know seh a yuh up yah, dem seh, see we dat itch weh we dat come deh so. Yuh see? Yeah, man. Oh, yuh mean? One Jizzy Burke, man. See, man? Yuh know, mi really go pon TikTok. Seh mostly YouTube. Yuh know what, at over deh. Mi have a TikTok, but mi nuh really over deh so much. Yuh can give it a try still, yuh know. Yeah, man. Off TikTok, mi did get fame off a person. Before him TikTok. Yeah, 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 yeah. American own it before di Chinese dem. Yeah. And dem think a joke. And since di Chinese dem tek it over, TikTok gone viral. And now di American dem a give it a fight. 'Cause dem a seh dem waan ban it out America. Yuh see mi? Yeah, man, but a General dis, people. Yeah, man, real General Jizzy. Mi never know mi da meet him inna real life. Chop it again pon camera, man. Weh yuh a seh, mi General? Man, I see now, yuh see it? Yeah, man. Done know. Yeah, man. More than 200,000 subscribers. Yeah, man. Yeah, man. Yuh see it? Oh, yeah? Yeah, man. Yuh see mi? Do di ting. Yeah, live. Yes, be alive, yuh know. But we cook pon live, same way. Yuh see? Man, I seh, I hear dat, mi General. Never know mi da reach inna real life, yuh know, but we do it, yuh know. So understand, yuh hear dat? Real life. Yeah. How yuh mean? That is it. Di General just deh one side and di crew deh yah, yuh see it? Yuh done know. Entertainment TV. Yeah, man. And then we have River Stream Yeah, man. TV. River Stream TV. Yeah, man. See it yah? River Stream TV, mi boss. See it yah? Yeah, man. Seh it nuh, man, mi General, man. Yuh done know yuh ting large, yuh know, man. Yeah, man. River Stream TV. Let me tell you something we don't do. I'm a general. Yuh see one day, we seh, "Sir, we for the world of Yeah. YouTuber." Yeah. He seh, "Sir, go in and police and pull me over at Castle Town." He seh, "Police pull me over." He seh, "Weh yuh a forward from?" Mi seh, "Mi a forward from Portland." Di man seh to mi seh, "Yo, yuh sure seh a Portland yuh a forward from?" Mi seh, "Yeah, man, it's a vlog, mi go do it, Jizzy." Man seh, "Yuh know Jizzy?" Mi seh, "So yuh mean?" Man seh, "A lie yuh a tell. What kind of car Jizzy drive?" Mi seh, mi start tell di man, di man seh, "Bumboclaat, yuh know seh Jizzy buy a new one, what yuh Yeah, man, yuh know seh di dog Mi seh, "Yuh warm to dem police, brother, yeah." Man, I tell him, "Remember fi ask mi fi mi papers again." At same time, di man seh, "Yo, Ray," and subscribe to di page. So di ting go, man. Yeah, man, that is it, man. When yuh have ratings, yuh just have ratings, man. And yuh see mi pon di page, man, a shout out, man. Yuh know, man. Cool, no, man. That is it, father. That is it, man. River Stream TV, yeah. Yuh done know, man, mi father, man. My respect. Yeah, man, mi never know mi da, yo, mi a tell di whole a unu, mi never know mi da meet Jizzy inna real life. And mi meet him now, so mi haffi give thanks. Hold this again, mi father. My respect, yuh hear dat? Yeah. Over 200,000 subscribers, but a mostly TikTok him do. Yeah, man. But yuh need to set some, set a limit up now, alright? Yuh know. Yuh know. Yeah, now remember, yuh know, people, all the stuff on the screen. Yeah, man. That is it, yuh know, father. One crocodile. One crocodile, mi father, man. One Jizzy Burke TV, yuh know how it go. Yeah, man. That is it. My respect again. Yeah. You know? Whole heap more. Yuh link up wid who? The real Jizzy Merc TV. YouTube and Portland. Yes, it. Merc. Oh. Yeah, yeah. Alright, guys, so we a go go back pon di boat now. That is it. Yuh see di boat nice. And this a boat a wi travel from. See that? Yeah, man, River Stream TV. River Stream. One River Stream. One link, yuh know. One Starlight. Yuh know, one Starlight. That is it. Yeah, man. And yuh done know di white people dem a go up pon di boat, yuh see? Yeah, man, dem a go. Dem a go. Shake it again, let mi see. It's a boat, yeah. Back go, back go, where I come from, yuh know. Yeah, outside. Boat well. Everything well pretty. What that? Transmission on fire. A wah gwaan? Everything alright wid di boat, mi father?